Chan na link khawh ko le ka YouTube channel ah khan. Kan har tuk hringhran ee. Mi cheukhat hna cu ram ser loin Lairam cu an zaam ta. Lairam dawte mitthli he aa ṭap tawn ee. Lairam ka zaamtak lai lo. Lairam kan chuahtak lai lo. Na tuarmi ka tuar ve lai. Ka nun hi a liam khun ve lai. Lai miphun cu kan ram a hme, minung kan tlawm tuk ee. Mifim sang le hruaitu ṭha kan ngei lo. Hruaitu cheukhat cu ram ser loin fimthiam sannak ram ah an zaam hna i Lairam lungkuai in a ṭap. Lairam kan zaamtak lai lo. Lairam kan chuahtak lai lo. Na tuarmi ka tuar ve lai. Ka nun hi a riam khun ve lai. Lai miphun cu kan si a fak in ṭha lo ṭha um lo. Mi rum lian mi sang kan tlawm tuk ee. Mirum cheukhat cu ram ser loin mirum milian ram ah an rumnak an hman ee Lairam an ṭahter. Lairam kan zaamtak lai lo. Lairam kan chuahtak lai lo. Na tuarmi ka tuar ve lai. Ka nun hi a riam khun ve lai. Bawipa kan zaamtak lai lo. Pathian kan chuahtak lai lo. Ka tuarmi ka tuar te lai. Lungtling tein ka tuar ko lai. Good evening. Nihin hi America Standard Time cun February ni 18 si, Friday zan si. I Kawlram le India lei time cu tlawmpal te van i dang deuh lai cu. I hi bantukin caan ṭha kan pe ṭhantu kan biakmi Pathian cungah kan i lawm timi kha hmai chim ka duh. Cun atu bantukin lai rak kan zohmi ramkip ummi hna unau hna tafar hna nan zapi cung kan i lawm timi kha lawmnak vun chim ṭhan ka duh. Atu nai hla kan play mi te kha ka thinlung ah vun chuak ngai i hmasa bik ah hla kan phuahpiaktu Reverend J Biak Peng cungah khan kaa lawm tuk timi kha chim ka duh. Hla phuahtu siseh, hlasatu hna siseh, anmah theih loin kan rak play mi si. Rak ngaithiam mu timi kha chim ka duh. I atu lio ah mah hla kha ka vun ngai tu chun ah khan ka thinlung ah chuak ngai mi cu ramleng a phanmi hna hi zei kan ti lai ramleng ah kan taksa le kan pum a va phak ko zong khan Laitlang kha kan philh lo i nihin ah he Me hmasa bik amah nih theihternak van i tuah ta lai tlamtling deuh tein amah nih ṭha rem timi mino deuh nih thei lomi kan tampi lai i amah tu nih theihternak van i tuah ding i Pu Chan Kha kan sawm ta. Oh. Hmasa bik ah CDF Supporting Group Northern America Rungtlang Authawng a tawlreltu hna nan zapite cungah tampi kaa lawm. Cun atu i kan i tonnak, kan i kan bia kan i ruahnak a kan ṭhutpitu nan zapite cungah kaa lawm fawn. Cun nan zapite kut kan tlaih hna. Kei hi Chan uk ka si. Halkha Dawrthar ka si. Cun introduction hei si kaw hei i theih ngolhnak ahcun kei hi Laitlang i ka um lonak hi sau tuk i ka sau tuk cang i hi ti lei deuh hin vun i introduce ning law a ṭha deuh lai ka ti. I atu America i ummi Awngte, Min Aung le James kha ka naule an si. An nih hna an um ka si. Cun Singapore i um tawnmi nih cun nan theih lai Kio Kung kha Kio Kung u kha ka si fawn. Mah cucu kan introduction cu hei si seh law cun atu hi keimah hi Mizoram ah ka um. Mizoram ah 1980 le kum sarih khan ka um i atu tiang hi ka um. Cachim rian ka ṭuan i nikum kum hmasa khan a ṭheṭan ciang o in pension ka la. E COVID he rambuai he si ko tu hi Mizoram ah mati hin kan i hrawl khang ri ko. Ka chuahnak Laitlang ka chuahnak ka chuah taknak hi a sau tuk cang i ka hawile zong kan ngai ngai hna. Cun hika lei ummi ka hawile tete zong chelchel cun kan i chawn pah tawn hna i Laitlang kan ngeihnak kong le Laitlang i harnak tampi phanmi kong te hna bia kan hei ruah pah tawn. Cucu vei introduction ahcun ma cun hei si ko rih seh law. Siseh kan i lawm. Siseh kan i lawm tuk. Pu Chan Uk tu zan ah hi bantukin a rung tlangau thong ah kan biaruahnak ah caan na rak pek caah kan i lawm tuk timi kha vun chim nawl ṭhan ta ka duh. Cun kan zoh tawntu kan mipi hna kha kan ti lai cu nidang ahcun hika CCN channel khan page and direct and live kan rak thla tawn na ten tu zan lei hi kan u Chan Uk a umnak lei kha a umnak ram in kan tele cu te atu i kan hman tawn mi kha tlawmpal te kha system kha van i kaih lo ca khan regular Zoom page tu khan biaruahnak kan rak neih mi si timi te kha vun fianter ta ka duh mi si. A hnu ah khan live kan ma kan page live kan thlai ma zong kha nan hawi le te rak kan share piak cio tio, like tampi rak kan pe tio timi zong kha karlak tia vun tan ka duh mi si. Cun Hakha CDF kan ralkap tha hna kan hnu zarh kan te lai cu te kan hnu zarh sia hnu lei caan vialte CDF nan dirka ni ni tiang ah nunnak aa pemi hna vialte kan ralkap tha hna. Cun aa hliammi kutke tlamtling lo mi hna vialte thla kan campiak peng hna timi te kha karlak ah vun tan ka duh. Cun hi bantukin nunnak aa pemi le accident a tongmi hna kan tel cuti aa liam mi hna chungkhar hna vialte zong kha nan ngaihchiatnak le nan lungretheihnak kan rak i hrawmpi hna timi te kha nihin ah a tawite zong kha vun chim chih ka duhmi si. I Acun atu i tuzan live na kan hmuhmi ah hin a tanglei ah hin Canada in kan unau hika zong hin a kan telpi mi ummi theihternak kha vun tuah ṭhan ve ding ka vun i sawm ko. A ruang cu a kan zohmi mi thar khan an rak um lengmang i theihternak vun i tuah kha ṭha ko ka ti. Ka vun i sawm ta. Yo siang ka lawm. Vei tuzan hi ruah lo pi ka rak lang vei si. Nan um har sual lai tiah nan ning ṭih dawn ah ka vun ṭhu ve. Kan u vei ah Mizoram lei kan u Chan zong kha ruah lo pi na vui kan na mui ka vun hmuh i ka lawm. Kei hi cu rak theih lengmang bantuk khan a chim zong kha ka langh zong kha tam pah cang i Canada kum i ka umnak khua hi Ottawa a si i ka min ah Zabiak Lian ti a si i nupi fate ka nei. Kan nu hi Zungtin Ṭial a si. I ka fa upa pa hi Lalpeng Lian, Lalpi kan ti. A hniang nu hi Dawt Vel Lian, Aa Vel kan ti. I Laitlang ka chuahnak hi ka chuahnak ka ṭhennak Hakha si. Nain kan chim lengmang ka pa lei ka nu lei ti bantuk lengmang cu si. Ka pa chuahkehnak hi Senthang peng Sakta a si. I ka nu tu hi Khuahrin tlang lei si. Kei he kahpia kahpia ti dawh dang si. Ka pi le ka pu zong an va kahpia rih hoi ka nu lei hin cun. Bantuk ka si. Cun atu hi Ottawa khua kan sak lio si ti kha si ko sila kei ka cu vai ah nan ning ṭih dawn tu ah khan ka rak ṭhut mi kha si ko ca khan a karlak te na kan tanh khawh zong sila kan i tanh zong sila kan vun i tanh ṭhan ve te lai. Lawmhnak tampi ka nei. Siseh kan i lawm tuk, kan i lawm tlamtling ngai, kan i lawm rak na kan topi ca te. E Pu Chan Uk kha biaruahnak cu kan vun nei ko lai i kan nih hi Rungtlang au thong i ka chim lengmang nolh zong ka nolh lengmang. Kan nih hi adang bantuk news bantuk channel bantuk in bia va hal le khi interview va tuahpi khi si lo, biaruahnak te khi si biatluang te. Cun Hakha Rungtlang au thong timi cu Hakha CDF a dirhkammi kan si tikah bi tein cheukhat cu bi te zon ruah ko lai si ko seh poi lo. Hakha khua kha Hakha mi le Hakha peng le ven hau cun khua a ruat kho deuh mi nan si ahcun Laitlang kan khualipi si ca khan pengtlang dang hna vialte zong na rak kan ṭanh u timi hi aupi pengmi si. Zapi theih si Hakha cu Laitlang mi nih Laimi nih kan khualipi si ve ca khan dirhkam cio zong hau cun a hlei in Hakha simi hna cun dirhkam hau ca khan cheukhat na cun au mi hi a bi tuk tiah ka timi zong nan um i a pawi ah ka chia lo. Hakha dirhkam tu kha kan si ko ca timi te kha vun chim ka duh i Pu Chan kha tu kha nangmah kha Mizoram an um tik khan Mizo mi hna nih hin tah atu lio hi zeitluk in dah kanmah lei kan zei kan talai kan sining hi siaherhnak an neih timi kha kanmah nih calangpar in kan theih lo ca khan nangmah kha hmunhma tein um tik khan zeitindah na hawi hna kan ti le cuti khika in nan hawi le hna nan khuami hna nih siaherhnak an rak kan neih ve timi kong he pehpar in rak kan chim kho lo ka vun duh ngai. Aw, si hihi khuaruahhar ngai te si. Atu Mizoram hi India ram India ram chung hmanh ah khin COVID vei COVID i chawnh khi a rang tuk i nifatin hi a thong leng nifatin hi positive an hmu zungzal. Mah bu cun Kawlram Kawlram kha kan harnak kan vun tong i vei ralzaam tampi in ra. Cucun CDF, PDF kong te hna tampi an rak thei ve. Tu chan cu media hoi ṭha tuk ko. Mah khan khuasik a vun tla. An rak tli tin thei thawng khan tiah thilri an ngeihmi mah cucun hairline timi thilthuam puan an thawh cio hna ciammam i an kuat thluahmah hna. Cun kha kan hnulei khuasik temperature niam tuk lio Halkha hoi na minus 6 a si lio hoi na khan zeitindah khua an sak lai aw atu i ralzaam pawl hi an ti he chat tiah thla an cam. Cun CDF PDF ramtang i khuasami zeitindah an si lai mah tluk horha lakah an ti fak tuk in thla an cam ka khuaruahhar. Tu bantuk hin vei Mizoram le Laitlang khi i pehtlaihnak hi a rak um bel bak lo. Tutan cu khuaruahhar bak si. Hmuh bel lo, theih bel lo, Laitlang zong kal bel lo, Laimi he zong aa kom bel lo mi hmanh eh tiah thla an cam, khuaruahhar si biakinn kip ah thla an cam hna. Mah tluk cun an rak kan support. Cun vei amah atu India cozah nih hin Min Aung Hlaing lei hi hei kom tuk ko hna kaw mah hmanh hi an sivang ngai. Zeiti ti awk ṭha hei ṭha lo i mi anmah India cozah Central cozah hmanh khi an mawhchiat ngai hna an biak ahcun asinain a zeiti policy thleng kho ding khi cu an hei si lo maw. Mah tluk cun support an kan tuah. Kan i lawm ngai. Lawmh awk ngai ngai si. Kan i lawm tuk hringhran na van chim bantukin an neihchia chawva siseh thlacamnak siseh a rak kan dirkamh timi na van chim ah khan kan rak lawm tuk ve timi te kha van chim ka duh. Cun Canada lei ka naupa zong kha bihal awk tete kha rak ring pa ve law Pu Chan khan share mi tete khan rak ruah piak ve te lai timi zong kha ka vun in sawm. Cun a kan zohmi nan vun kar thluahmah i share kha tampi kan tuah piak u timi te kha vun chim ka duh. Keimah ka page zong kha ka vun share i rak share chin u timi te kha a karlak vun ten ka duh. Cun Hakha CDF kan ralkap hna caah bawmh a duhmi nih khan bawmhnak kha pek khawh peng si timi te kha vun chim ka duh. America state 50 renglo kan um i rianṭuantu kan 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 um dih. Cun Canada lei in atu i kan naupa zong kha Canada ram mi aiawhtu rianṭuantu si ve timi zong kha vun chim ka duh i pehtlai awk upa hna kha nidang zong kan rak thenh lengmang kan rak lang pa lengmang i Hakha khua a dirpitu America state kip Canada khua kip ah kan um ko timi te zong kha karlak khan vun chim chi ka duh ta mi si. I a pahnihnak ah vun hal ka duh mi cu Pu Chan Uk kha tu bantukin Hakha CDF kan dir hi cu na hei theih ve lai si kaw nangmah nih hin tah khika lamhla deuh hei ti ko ning la te zeitluk in dah CDF cawlcanghnak hi na vun theih kan thawngpang hna hi ramtang i kan fale kan naule an cawlcang la ti hi ta zeitin dah na rak theih ve ning si zeiti hrawnghrang dah na vun theih hna ti bantuk kha na vun kan share kho le ma? Mah hi chim awk har ngai te. An dir ti cu thei cio dih si. E vei thei tuk khi a ṭha lo ka ti. E anmah security ca khin Cucaah cun khi zei ka ti lai thuk pipi va hlathlai khi kaa tim bal lo. Zei kan ti lai theih awk ṭhami tete anmah nih an rak thanhmi an theih khin cun a za tuk ka ti. A chial chin nawn ahcun khi atu media le biavaivuan ahhin kan theihnak kan theih awk lo pipi hi kan thei rua aw ti te hna khi ka ruat tawn. Tawlai i a si ahcun security biapi tuk vei communication a ṭhat tuk ruangah hin i ralrin deuh khi kan hau tiah ka ruah. Mah cucu kan zapi te nih hin thei usih law ti ka duh ngaingai. Bina a cheu nih cun mah ti cun mah ti cun an um ti tiang hmanh khi an vun chim. E khi khi kan vai i sawm hman tuk rua ti te hna khi ka ruat tawn. E ka theihmi keimah information kan hei theih khawh tawk ah khin cun ka uar ngai hna. Ka uar ngai hna, an ṭhawng ngai. Zei kan ti lai, minung thazaang zong an ṭha, cun nanmah lei supporting zong kha rak ṭha tuk e. Lunglawmh awk ngaingai si. E, zei kan ti lai, va mawhchiat hei zei kanmah nih midang kan va hna pei kan va seimi hna khi cu a sang tuk. Asinain a taktak i tlam a kan tlinh piak khawh an kan tlinh piak khawh ngami khi cu tlawmte si timi hi kan zapi te nih kan theih ah ṭha ka ti. Cun amah Halkha khua i a ummi Kawl ralkap umtuning, Kawl ralkap thazaang kan vun zoh kan vun zoh tikah Laitlang ah tam bik an si. I khi hna cawlcang kho lo i an tuah khawhmi hrimhrim hi mipi caah bochan awk pen rak tlak tuk hi ti ka hmuhmi si. Mah cucu CDF Halkha ka thangṭhat ngai hna. Cun ruahnak lengpi in mino hi an rak tampi hi ta ti hi kan hmuh khawh. E cucaah cun CDF Halkha hi a cheukhat san an tlai lo tuk hei ti te hna khi fawi te. Kannih Laimi hi vei mah i tel ṭung lo i midang va soisel le vei va mawhchiat khi kan hmang ngai cu. Mah hi mah mah kan zia te hi i chinh cio hna usih law ti hi ka duh ngaingai. Eh, a ngaingai cun Halkha CDF cawlcangh le Mindat CDF cawlcangh khawhnak khi aa dang ngaingai. Mindat, Mindat cu kan thangṭhat tuk hna. Hmaan bak an thazaang zong ṭha, an ral zong ṭha, thil zong an ti kho ngai. Asinain Halkha cawlcangh ning le Mindat cawlcangh ning kha aa khat kho hrimhrim lo timi thei cio ta hna sih ti ka duh ngaingai. Cun ke ke CN, CNF chan liopi khan si cang ko. Eh, tiah mah nih mah nih ti khawh ṭung hnga lo dingmi midang san nan tlai lo ve nan ti lo ve hei ti te hna hi kan hmang ngai ngai mah hi i chin cang tuah hna usih ti hi ka duh ngai ngai. Cun ka siaherh tuk mi cu meithal si. Ral kan do kan ti cun meithal kha number one si. Bak. Eh, ralṭha hna seh, ṭhawng hna seh ti kan duh ṭung. A si ahcun tangka tampi kua thluahmah hna usih law, meithal tampi nei hna seh law, an ralṭha lai. Oh, an kah thluahmah ko hna lai. E, cucu kan zapi kan kan zapi kanmah mipi kan ṭhawn le ṭhawn lo kha CDF ah hin a lang zungzal ti hi thei thei cio hna usih law ti ka duh ngaingai. Mm. A hmaan tuk, a hmaan tuk. Na chimmi ah khan ka vun peh ta hmanh lai. Na vun chimmi ka ṭha tuk i keimah tu kha ka sermon chuak. E maka zawn te ah khan atu i America, North America kan ti lai i nih thawh ding in kan tuak mi hna hi ti na vun thei lai lo ka vun in chimh hmanh lai tu zan ah hin kan tuak mi hna hi America ah a ummi Laimi rian a ṭuan kho paohpaoh nih hin ca thiam lomi kan ti lai buaktlak deuh in kanmah bantuk cathiam lo hei ti ko si te refugee a rami pakhat nih nu a si zongah pa si zongah atu lio i lakha kan hmuh khawhmi hi India ram India phaisa cun ka vun thei lo i American dollar cun nikhat ta Nazi pakhat ah 15 hi mi kip nih hmuh khawhmi si tu lio hin. Mah tikah nikhat ah nazi 8 le 10 karlak kan va ṭuan i Hakha khua Hakha CDF kan nau le ralkap hna ca hin kan timi cu nikhat hlawh te hi thlakhat ah nikhat kan hlawh te hi pe ko si tiah upa nih bia kan chah. Te Pu Chan vun ngai ta mai ko te. Nikhat ah Hakha CDF atu na vun chimmi kha Hakha CDF kan ralkap hna hi mu a thong in a sang in kan ti hrim lo. Zei kan ti lai nikhat hlawh te hi nikhat hlawh te thlakhat ah nikhat hlawh te hi minung pakhat rian ṭuan mi paoh nih hin a tho hna usih law an rawl ṭam lai lo tiah kan tuak i mun cu kan i tuk mi si. E kan i tuk tikah cheukhat zei kan ti lai minung cu kan i khat cio lo i ti. Phaisa neih ruangah si lo, phaisa rak thomi hna hi ka theihmi hna si. A nei a hlei lomi bak an sia re 1000 500 1000 2000 5000 rak thomi an um. Cun cheukhat kan hawile te kho te 10,000 tiang thomi zong an um ko. Mah lakah cun Hakha khuasa Hakha atu ah tampi nih an ngaih te ko lai. I fa sak ding si lo. Hakha first line ummi bak khuasa mi hna theih ko mi minung hi nikhat hlawh te pi siang lo mi an tam taktak atu ah hin ka ngaihchia ngai keimah pumpak cu ka lung zong tha lo. Atu nai hla kan vun chuah i Lairam kan zam tak lai lo tiah kan ngaih lengmang mi kha kan mipum hi Laitlang um lo hmanh ah nihin ni ah hin kan chawva in Laitlang a daw khomi kan si, Laitlang a khamh khomi kan si timi te kha a ngaitu zong nih rak philh hlah timi kha chim ka duh i mah ka zawn te cun nangmah na ruahnak ka vun in hal lai i atu i nikhat hlawh te kan tukmi hna hi a tam ma tiah na ruat ma silole Hakha khuapi chanchuah dingah a ngaingai cu tunai zong nangmah nih na vun chim kha mu ralkap thazaang zeitluk in dah meithal a herh timi kong ah khan Hakha Rungtlang khin tank a ṭhami pathum um mu Russian tuahmi ṭha taktakmi Hakha Rungtlang in an kai khi kai khi Laikua kan ti mi cu khika lei electric an laknak kha Laikua si ko lava Laikua maka tiang kap khomi a pin tiang ma kap khomi khan nei i atu ni chim tu in kan nau le meithal tha thian nei lo bua he tiah a minung an tam ve hra te lai meithal a tam ve hra te nin tiang khi Hakha khua khin ba an ven khawh mi se kan mipi hna nan daithlang tuk kan daithlang cu ne ka ti peng hna tu he mah ka zawn te cu ka bia vun sau deuh le nang man nih minung pakhat hlawh te kan tuk mi hna hi a tam te na ruat ma asilo le kanmah rian tu lei kan chambau ma singa phaisa he lungkhan a chuak lo ma hei zeitin dah nang man na hmuh ning si timi te kha ka vun hal ta lai. Ah, mai cu vai si. Ah, minung nih hin kan siaherhmi khi aa lo cio lo. Eh, cucu pakhat. Cun a tlawm a tam ti lei pang nakin a ti sei timi khi a biapi deuh. Eh, cheukhat caah cun cheuhra cheukhat hmanh a tam tuk. Cheukhat caah cun cheuhra cheuhnih hmanh biakinn ah thawhmi an um tawn. E mah kha nikhat nikhat lakha hi cu nisa nikhat rian kan ṭuan ni ni 20 leng kan ṭuan i nikhat te hi cu a tam tuk tiah ka hmu lem lo ee. Ke nih cun asinain cucu mah le ruah cio ning hei si. Ota ota. Thil ta cun tampi lai cun vei hrimhrim khi a um. Thawh a tim hrim aa tim lomi awareness a ngei lomi khi um khawh ngai si. A zeiti maw te i mati cun dakaw si, mati te khan dakaw si ti an lungfim te an lungfiang te chim khawh kan chim khawh hna si cun an thawh ve duh ko ngai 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 ko lai tiah ka ruah. E, mah mah te tu kha zeidah annih ca hin zeitindah a lung kan thlenter khawh hnga, zeitindah a lung fianter kan fianter khawh hnga timi tu kha he tiah lungsau te e ruah i khua tuaktan lengmang cu a hau lai tiah ka ruah ko. Ka ngai. Ka vun i ton ve lai. Usiang kha comment kha na vun rel pa lo e ka hin kan hotu nih a vun kan kuat pah e ka vun rel pah te lai ah ka vun chim din e kan u chan chan uk kan u chan chan uk nih khan na vun chim mi kha atu kha Mizoram na chuah na Mizoram le na umnak kha sau ngai cang na ha khol he mi zeimawzat na na thiam deuh rih. Vun chim ko ahcun Mizo holh deuh in dara ka ti lai cu Mizo holh kan ti tikah Duhlian holh deuh in dara na vun chim lai tiah Hakha holh he usiang nak zong na thiam deuh e kei hna cu ngakchia deuh tuk cu ka va si kei nak tu khan cun va thiam deuh chinchin ding cu na va si a philh te a thlau te na thlau khawh lo caah kaa lawm ngai ti kha vun chim ka duh i na vun chimmi chungah khan vun vun pehtonh ve ka duhmi cu kan chim lengmang bantukin micheu caah cun cheuhra cheukhat hmanh a tam tuk. Na chim bantuk cheuhra cheu hnih hmanh hi zeihmanh a si lo micheu caah cun na vun timi te ka vun uar ngai. Cu he pehtlai in atu zong ah hin micheu caah cun nikhat kan ni hlawh te silole Canada Canada lei hoih in vun chim ahcun Canada nihin 150 te thlakhat ah hin kan i khol. I 150 te thawh he a har an ti tuk. Thawh duh lo ah khin a phet tu ni chem. Ka khua nih an tia, ka peng nih an tia, ka tlang nih an tia, an ti ve bak a micheu cu an i phet chem bak. E, cucu ka vun in ka vun chim chih duhnak a chan cu a chem a phet chem mi zong cun um taktak. A cheu kha cu phet chem phun khan um i a cheu cu an thawh taktak. Khua caan chaw dong ah atu lio uknak kong he pehtlai atu lio he dohthlennak kong he pehtlai cun na khua ca tal ah thawh silole na peng ca tal ah thawh silole na tlang ca tel thawh ti bantuk tal ah khan kan i tal ah ṭha ngai ti ka ruah. Mi tampi khua khua cazin ciah kha cu va check dih awk cu ṭha lo. A tlang hrawnghrang le a peng hrawnghrang khi vun i check pah awk ngai khi vun ṭha pah mi te hna an um theo i hei chim duhnak cu an hei tel huaha phone ṭung lo cuka cun khaka cun tian tinak pawl kha hei um pah hei chim duhmi cu a si khawh a si ahcun lungfim tein atu kan chim lengmang tukin an i fian hau timi kha fian le fian lo um ti lo nunnak hma a thapmi a thimi zong an tor cang tu hi e i fiang u ti zong khi hau ti lo tahchunhnak ah atu chan bantuk si lo i a luan ciami ke kum 80 le kum riat vun i thok i atu hlan tiang ka ti lai cu cu hlan kha cu vun theihthiam lo zong har ngai tu i cu mipi dihlak bak i zei ti lai nammi a si kan i fiang lo ti cu fian lo ding khi um lo tiah ka ruat i i phetchem deuh sura tiah ka ruat i makha ka vun na bia ka lak kha ka vun tan bia i aa timmi ca cu an i tim ko lai ti kha cheuhra cheukhat cu chim lo cheuhra cheu hnih zong he aa tim ko mi aa fiang ko mi thil lian ngan a si lo ti kha vun in support vun in bawmh chih ta ka duh ruang khan si. Vei kha usiang khan na rel tuk lo caah keimah tu nih ka vun rel ko lai. Ka hin lunglawmhnak kha January 2022 ah Colorado Local Committee in kan bawmhnak kan hmuhmi te Hakha CDF caah Pu Tapi zakhat, Pu Ceu Uk Lian zakhat, Val Ngun Ceu zakhat, cun Region Lian zakhat, David Pa zakhat, Stanley Biak zakhat, Val Asang zakhat, taria ka vun wait okay. Sang zakhat cun Pu Lai Lian. Pu Lai Lian zakhat, Pu Mang Awi zakhat, Pu Than Than Hmung Lian zakhat a si. Cun Awngte Hakha nih CDF Hakha caah dirkamnak caah tin zahnih na kan kuatmi zong lo vai ah tlamtling tein kan hmuh. Na cung lawmhnak tampi kan ngei. Cun Pu Cung Nung Sang Din Lo Sang Hakha nih CDF Hakha dirkamnak caah zahnih na kan kuatmi zong kha tlamtling tein kan hmuh ti kha vun chim chih kan duh cun kan chim lengmang tu atu i live kan thlah na han atu hi ha Canada ne USA he North America team tiah kan i ti i Hakha CDF support team North America kan i ti i Kan nih Canada lei he online kan lang tuk theng lo. Ya cun kan i kuatnak tete kha aa dan caah cun kan nih tu kha cu Canada he local bantuk pakhat in kan hei um ko hei ti ko si law offline tu in hin thla fatin te 150 Canadian dollar 150 he kan thawh peng i thlakhat ah thong hra kan tlinh chel thong nga thong sui ti bantuk te khan kan rak i tel ve lengmang ko. North America team ah aa telmi kan si caah separately in kan kal lo ti kha mipi vun theih awk ca ding le cun Canada ummi kanmah Canada Hakha te Canada ummi Hakha CDF sport team pawl zong kha an confuse lo nak hnga ca ding ah khan ma cu te ca karlak vun tan chih ka duh. E usiang nang ma tu kan pek than le keimah kha karlak khan comment khan a vun rel pa rua lo ka ti ruang khan keimah kan i lawm, kan i lawm. Ma kha kan i lawm, ma te khan vun tan lamang ding se, ruah ceu ding se. Ong te kha tu tu zan long salo kan hnu zar zar chin zong khan dollar 500 na rak theimi kan rak hmu timi kha vun chim ka duh, na cung kan i lawm. I atu nai kan bia kha vun pe hau a ruang cu nikum hi kum cheu reng lo kan tuan kan te le te April May khin kan i thok vi i biatak tein kan vun dir i tu hi thathar February kan vun lut cang i Pu Chan na vun chimmi zawn te kha a caan ahcun keimah hi rianṭuantu pa cu ka si ve tikah keimah ka sia ka hawile kan sia mi he kan mipi hna sinah awareness kan chim khawh lo mi si hnga, kan mah lei chambau hna si hnga ma ti hi ka ruah caan tampi. Mah ruang te cun tawi tein nangmah nih na thiam khawh chungin Hakha mi hna, Hakha peng mi hna awareness van nei tuah u ti lei he pehtlai in awareness na thiam khawh chung rak kan chim piak, rak kan bawm ve ta ko law timi te kha ka vun in sawm ta lai, na thiam ning paoh tein. Biaruah hei si ko ko mu. Kan biaruah te kha si ko, biaruah te kha biaruah bak. Ma ti hin kei hmuh ning si. Tangka hi cu kanmah le kan siaherhmi zawn te ahcun kan siang ko ee ti hi ka ruah ning si. A ah zu dingmi nih zu ca cun tangka cu sian bak. Kuak zumi nih kuak ca cun tangka cu kan sian bak. Si ko lo ma? Ka Hman bak, hman bak, hman bak. Ke atu ah hin mah te cu mah mah zeimaw zeimaw abina meithal pakhat te hi cu hawikom zudin pa in thawh ve tuah usih law hei ti te hna te khi voikhat nih te khi hei um si law milung cu tho colh ko cu. E kha bantuk tete kha a um a si, a um khawh a si cun hawikom pali nga nih cun meithal pakhat cu fawi nan chuah khawh lai tiah ka hei ruah. Keimah ka hei ruah ning ah abana hika hika lei hin cun ke kan tangka hrim atu atu khan India tangka zeizat a si lai ti cu ka thei lo nan na hi ti 70 le fangngan kar ko mah tluk cun aa thlau. Eh, ka nan ni America nih cun thil cu nan ti khawh bak. Nan tangka hrimhrim hi a ṭhawng. A nan ṭhawng hrimhrim. Eh, cun vei minung cu kan duhmi zawn ah hin cun ahohmanh vei kan i tinhmi khi kan tlolh kan tlolh lem lo tiah ka hei ruah. E cucaah cun nanmah le nanmah zong kha vei san ka tlaih lo ruang ma si maw zei maw tiah rak i ti hlah u law san nan tlai tuk kan or ngai hna cu khi cu kan in or ngai hna vei kan hawi le he bia kan i ruah tawn te hna in America tangka tluk hi kan tangka hi si ve seh cu ti te hna khan kan hei ti fawn. Eh nan tuan khom hi a rak tam ngai. Cun atu kan chim atu nan chim bantuk khan zei ruat rat lo mi cu tor cun um lai. An tam tuk lai. Mei cu theicia si. Laitlang zong ruat lem lo, CDF zong ruat lem lo, Min Aung Hlaing zong zei a rel lem lo, mah le cawl i cawlmi hi Laim cu kan tam tuk tawn hrimhrim a kan zia si mei. Kan zia si vei nanmah santlaih lo si lo. Kha a bena tlangval pa pakhat zuri hor ka chuak ah zan khuadei ang hi le kanmah ruangah si ṭung lo. San nan tlai lo ruang si nemmam lo mak ka cu rak i thei san nan tlai tuk. A tuah ning tu belte kha cu dusa dusa in a kau chin lengmang lai vei tampi ruahchan awk khi ka ngei ko. America tampi nan um, Canada tampi nan um, Northern America tampi nan um ko. E mah kha abina vai bantuk khin ruat ko ruat ko. India cu population khuaruahhar sin tam tuk. China zong population a tam tuk an rak um. Mao Zedong chan ah sifak tuk an si. China cu. Cun India zong sifak tuk ram an rak si. Asinain mah an population kha a hman vun thiam ciammam i Manmohan Singh nih India ahcun maw eh, mah vialte hi rian kan ṭuanter rian kan pek hna ahcun tampi rian an ṭuan lai timi kha hmu i mah population ah khan rian tampi a vun serpiak hna i India ram cu kum kum hra chung ah hin vantawng in a ṭhang. Tuluk ram zong mah cu si. Deng Xiaoping nih a policy a vun thlen i vawleicung ah ṭihnung bik ram ah a chuah ko. Cucaah cun mah kan source hi source ah rak chia source ah chia ko hna seh mah hihi kan man thiam rih lo ruang a si tiah i ruah rih ko si law i source cu tampi pei kan ngeih ko hi. India ram zong vawlei cungah sifak bik ram pawl ah aa rak telmi si minung an rak tam tuk ruangah asinain mah vun hman khawh a si cun khi atu han ah cu India cu hlan lio he vun tuak vun tahchun ahcun saupi ah a um cangmi si mu. Cucaah cun vei an rak thawh rih lo hmanh ah khin ah an um ko tiah a ret tu in i ret rih ko hna usih. Kan i hei a ti ning a um te lai cun pakhat mah hihi vun chim zong khi siarem lo ngai a nuam lo ngai vei a khuami vun si ahcun a chim zong kan chim bal lem lo i asinain chim a cu tiah ka ruah. Pengtlang pengtlang ruahnak hi hi pengtlang ruahnak hi a um ding si minung phung si mai hi kan va mawhchiat tuk hna ding si lo asinain mah khakha a hman ning te tu kha thiam na usih law adjust thiam usih law ti hi ka duh ngai. E abina Halkha khua kan hei sa i Halkha khua nakin a hmasa kan rak ratnak khua kha hei nan nih lei nih cun dual citizenship ti bantuk khan mu ram pahnih minung kan si ti bantuk khan khua pahnih minung kan si ti tal hi cu i tlaih kho si law ṭha ngai te ka ruah. Hmaan bak, hmaan bak. Bana Halkha ah inn le lo an dirh i khua an sa i a bina a bina te ko hei chim ko si law vein van hai in hei ti ko seh van hai in Halkha an rak tlung Halkha an um cang an fale zong sianginn kai Halkha pawcawmnak Halkha Halkha bak ah khua an sa cang van hai in rak i ṭhial cang E Vanha khua ka si vai ti lengmang kha kan hmang kan lungthin ah hin mah te nih khan kan ṭhanchonak he a kan phih ngai te kanmah le kanmah kan ṭhanchonak hrim. Ma hal ka kan va khua kan va sak khua ka ṭhanchonak a donh pinah kanmah le kanmah ṭhanchonak hrim kha kan vei kan i phit ti khi i thei cio hna sih le ṭha hnga ka ti. Amena minung pakhat van ah kha bianabia ka hei hman i hei hmang lawlaw ko ning law van hai in bia hniarlawn ah hei ṭhial seh minung pakhat he van hai in hniarlawn ah i ṭhial seh law hniarlawn ṭhatnak hniarlawn khua ṭhanchonak rian ṭuan duh bak lo i van ah khua ca lawng te hniarlawn i rian ṭuan kha a ṭhat lonak cu vanha kha a ṭhangcho thluahmah lai. Amah umnak hniarlawn khua kha a ṭhangcho lai lo. Vanha kha ka ṭial ah nan thah lai. Hniarlawn ahcun horkacuak ah nawncek lakah khua a sa ṭhiamṭhiam lai. Cucun vanha zong philh lo ding. Hniarlawn ṭhanchonak ah khan keimah ṭhanchonak taktak cu hniarlawn ah a um timi kha philh lo ding bak si. Mah hi cu ve adjust kan thiam a hau tiah ka ruah. Minung lungthin ah mah hihi peng le tlang hi cu a lo kho a lo kho ding si lo a lo ding zong si lo. Mah hi cu kan philh ding si lo. Kan philh lo ruang ah pei atu zong hi kan i ton hna hi te. Ta o ta ma bak ma. Nan America na um ke hika hin Mizoram ah ka um asinain kan pengtlang te kha kan ruah e. Mai hi a phil hrim phil khawh lo ding si. Asinain mah bu ahcun America i na coka, na mileng khan, na ihnak khan, na zumput kha he tiah na ṭang hau. Na inn hmai le lampi karlak lam ṭha tein na phah ko lai cu. Ema kha a biapi ngaingai mi si tiah ka ruah. Ema hihi bianabia ka chim lai Halkha nih kan ton ngai te mi si. Laimi hi kan zual khun rua tiah ka ruah. Pengtlang ah hin. Midang zong hin rak si ve ko. Atu Mizoram ah Aizawl zong khin si ve cu. Khuate kip in Aizawl an pem. He tiah khuansa keimah Aizawl khua Aizawl kan si an hei ti an hei uang ai ve. Nizan ti ni rak pem mi man ka ni uang man. Asinain sorry. An khua le an peng le an tlang oh anmah khua te cio khan Aizawl ah khin mah khua chuak mah khua chuak ti khin a bu khin an i ser dih hna an zapi te hin e an khua le vei an rak chuahkehnak ca khan cun heh chet ti Aizawl khin rian an tuan hna an i pe hna. Ata ata. Oh, bena mithi um seh he. Metan pi te. Man an zuan a ṭha ngai, a ṭha ngai ko. Asinain Aizawl pawl nih zeitin dah an ti ve cun mah ti hin nan Aizawl ah khua nan sa i ai vei nan nan khua nan kaltak cangmi nan khua kum khat ah voi hnih khat man nan tlawn zuam lomi nan khua nan khua ca he chet tiah nan i pe. Man tuk man tuk zarkhat man cam huam lo cun tlun ah khin. Oh. Man tuk. Abak tu si tu vai nan i pe Aizawl Aizawl khua caah kan sang caah zeihmanh nan tuah nan tuah duh lo an ti hna he vai Aizawl khuachung mi pawl zong kha bantuk khan tong ngai ve. Minung phung si. Asinain Laimi cun kan tluk bak lo. Adjust kan i adjust kho lo tuk. Cun mah hihi minung phung si ka tinak cu Rangoon hmanh nih pei an ton cu. Rangoon hmanh nih an ton. Kan hnulei kha COVID a vun zual ciammam i ruak ruak vuinak hmanh an i tin lo lio kha mah khan Rangoon pawl holh ka theih. A hlan ahcun COVID a vun phak ka ah khan cun Rangoon taṭhe pawl nih heh chet tiah tangka an thawh thluahmah. An thawh thluahmah i COVID kha fak tuk in kan ṭih lo. A tei zong kan tei an ti. Ka Mizoram he vei positivity rate aa thlau lo. Rangoon le Mizoram hi mu mah tluk bak cun Kawlram khi COVID kan rak control khawh. I asinain i uknak kha vun rawk i phundang pin vun si tikah minung lungthin zong kha vun in dang thluahmah i khatluk i COVID ruang i an thih thluahmah lio khan Rangoon ah khan tache pawl nih tangka an thawhmi a tlawm tuk cang. A tlawm, a zor bak in a zor. Mah kha Rangoon khuami pawl nih zeitin an ti an ti cun anmah an umnak Rangoon khua ah mah tluk in harnak kan tong i Rangoon khua COVID i vei vennak nakin anmah an khua cio ah tache pawl nih khan tangka an kuat cang ti si. I khakha Rangoon in example ṭha tukmi kan hmuh. Mah tikhan Rangoon ah khan tangka an thawh ti lo i anmah an chuahtak cangmi an khua khan an pengtlang ah tangka an rak thawh an thawh thluahmah cang hna i tache pawl nih khan Rangoon ah a tlawm te cang i COVID kha an control kho ti lo i anmah tache pawl zong kha COVID nih ṭhuat dih hna. Kha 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 vei upama ṭha tuk example ṭha tuk a si. Rangoon pi hmanh nih a tuarmi si. Halkha nih cun kan tuar ve ko. Kan tuar ve ko. Asinain atu kan chim ṭheo bang cun kan nih Laimi cu hohmanh nih kan tluk lo tintlang kan ti ahcun mah kha si cun kan i adjust thiam lo tuk. Si. Thu bia si. Ai kan cun an duh lek rak ka hua ko hna seh lo mu. Fim cu cawn hau, hru cu duh ding si lo, fim cu kan cawn hau. Keimah ka umnak zong herhmi ma cu herh ma cu thawh ding an tum ka thawh dih zeiti cun ka umnak ve si cu. Ka umnak khua hi ka umnak khua hi innpa khua nih serset hna sehlaw kaa tel ve si. Keimah ka serset ve ve si cu. Cu bak cu bak tha tuk tha. Ka ningzak lai. Se bak se bak. Ningzak kha ka hngal. Ningzak lai. Ningzak ngai si cu. An nan khua zei rak kan ti hna sehlaw a tuartu cu Kaa tel, a tuar, tuar kaa tel ve. Ningzah ningzah ka hngal tinak zawn ti khan ka vun i tan ta kho hma. Vun i tan kha a biaruah a si ko ca khan ningzah ka hngal ti me ka duh ngai mi si. Keimah zong keimah pumpak zong an va si zong a te cun kan Lai phungthluk bia khin zah hngal lo timi kan i fah sang tuk ti si hlan lio cun kan nih cu mino tuk kan si tikah zah hngal lo mah hngal lo i ti hi fak zong kan rel tuk ti lo capo tu hin kan va rel lehlam tawn cang i ti na hlan lio cun mah hngal lo i ti hin taza hna i cuai rak si ti kha ti ti te zong kha a karlak ah na vun kan chimh than te lai i atu chan ah hin na vun chim bantuk khan kanmah le kan inntung kan bunhnak zawn i biatak te kan ṭan ve lo cun mah hngal lo zah hngal lo ti i hlan deuh i rak i timi bantuk kan si si dawh dang bantuk ah kan tla ko rua ti kha a karlak a vun tan bia kei kha mah hngal lo le zah hngal lo kong kha kaa fian tuk lo caah hlan lio cun taza zong an rak i cuai timi tete zong kha fak deuh vun kan lenh pi chih ko ca ka vun i tan ta bia kei kha cu ka theimi um lo ca khan nangmah tu nih vun kan peh piak chih bia tiah ka vun i tan bia. Si a ka bia kha keimah le keimah ka ka chimnak zawn te si midang ca a rak ve an ka ti hna hi ti phun hoi na a si sual lai ti ka phang. Ahohmanh ka ti hnawh hna mi si lo keimah keimah ka um tuning ka vun chim mi bia. Sene dirhmun i chimmi te kha sia tha tuk tha tuk na umnak khua ca na va tan ahcun zeitluk dan ma na lawm ve na umnak khan an ti le an rawl hna va di ve ko e an ca thawh lo hna kha cu si kho lo cu te a tha tuk an chimmi kha thil tha a karlak ah si keimah selomnak kha vun chim ta ka duh ko a ruang cu bia kan ruahmi kha nuam taktak tu bantukin awareness nei ding in bia na vun kan chim piak mi kha tha tuk hringhran timi te kha te Pu Chan Dong ne cung vun chim ka duh cun riantuantu kan mah pawl zong kha thazaang na vun kan pek mi te kan rak lawm tuk hi atu i kan apa vun a vun tet lam mi kha siseh keimah hi siseh riantuan mi cu kan mah pawl he kan hei si ko te khan a caan ah cu kan mah pawl riantuantu santlai lo dara CT caan zong kha kan nei caan um ve mah ca ca tu zong hi a riantuan kho hnga ding Hakha sangkip i upa pawl zong hi tu kan sawm hna i te kan thazaang deuh seh tiah tampi ne kan telpi hna seh ti hi kan duh ngai ngai kan hlam ngai hna timi te zong kha vun chim ka duh. Cun a karlak te ah bawmhnak rak kan pemi hna kha Indiana khuasa hramhlei dollar 100 na kan kua tunai tiah kan rak hmuh kan i lawm tuk timi kha chim ka duh. Hika kan biaruahnak tang le zong in min kan tia kan kan ban tar piak kan i tar piak hna cun hniang nu ne dollar 100 na rak kan kuat mi kan hmu timi te kha lawmnak kha karlak te ka vun tan pah lengmang a kan i lawm taktak si. Ya tam taktak atu nai kan pu chan uk chim bantuk ka dollar 100 cu India cun 75 vin ka cei lak te si. E kan nau le kan ralkap hna ca tam tuk man si timi te kha vun chim ka duh. Dollar fang khat nih hin rawl an ei kho ti cu kan ram ah cun te mah tluk man nei mi se kan lawm tuk tu zan lei ye ngaihchia chawva nan neih chia liam si lo nan dawtnak Hakha khuapi nan dawt ca si kan i lawm taktak si timi kha rian tuan tu dirhmun in vun chim ka vun duh ta mi si kan i lawm taktak. I pu chan kha vun hal ta ka duh mi cu Mizoram khi atun umnak khua si zong ati vawlei le inn khi a man um ma tax nan pe ma timi te kha kan vun kan chim ko hnga ma? Oh si pek Aizawl Aizawl si zong Lunglei si zong ah Mizoram ti huap in ti tax property tax kan ti America nih cun um ma um hlah vun thei ka duh ngai. Ah tax pek si. In in hmun in hmun ram in le lo ram hrimhrim tax pek si. Tax pek. Asinain income tax belte vei an kan awlter. Oh, sisa sisa. E, tuna central ah cun 30% hrawng hi income tax pek si. Oh. Cozah riantuan riantuan si zong an lahkhah vak kha 30% a phiat hna. Oh. Ka hin cun tax free si ko. Ke cozah riantuan officer ngan pipi hna khi cu an lahkhah kha zapten an lak khawh. Oh. An i nuam ngai le cu. Kala pawl state dang i rami pawl kha cu an an phiat hna i lahkhah kha aa thlau ngaingai. Oh. So Mizoram citizen tu kha Mizoram tu kha an ol deuh tinak si ko cu vai nan. Oh, tax phun phun ah hin a niam. Bena cell phone hi kan hnulei Calcutta kan kal lio ah Calcutta kaa cawk te lai ka ti. Ka va kal i a man fa ning fa ning chuang ngam lo. Mizoram ah ka cawk. Oh, tax rak sang tuk te. Oh, si. Sa ta sa. Tax si sang ngai ve. Cun an anmah anmah nih khan dawr ngeitu hna kha kal hna khuazei dan na ra ding Mizoram in ka ti. Eh Mizoram ah va caw an ka ti an ka ti an ka ti lei tu mah tu nih khan. Se ta sta ma zong cu thei tlei ngai ngai zong si ve hoi. Kan theih bal lomi si ve hoi ma zong cu kala ram cu foi deuh ding si na tin. Ma cu tunai na vun chim mi zong khan na vun tha ngai mi kan mah lei sining zong kha a ngaitu ca zong khan vun theih awk tha ka timi cu America citizen kan lak ti khan a kan timi cu cozah nih ti Kha nihin thok cun America Kawlram mi sinak in American citizen na la cang i kan ti kan timi cu na lak cang ko zong ah khan na kal tak cia mi na ram cu na philh lai lo ee timi kha bia a kan cah cu tha tein an rak fim an rak fim tuk tik khan anmah nih khan nan ram he nan hlawt ta lai nan ram ah nan i ceih ti lai lo kan ti hna zong hmanh seh aa ceih ding kan si kha kan theih cia tik khan asinain belte tunai na vun chim bantukin kan um ve tikah hika ram nih tuah hnga ding thilri kan tuah dih ve tax kan pe income tax kan pek cun property tax kan pek thlakhat dih inn man kan pek mi property tax kan pek mi kanmah kan umnak hrawng ah cun thong li thong ah zali zanga khi si ko cu i kha bantuk kha tuah hnga ding kha citizen pakhat nih tuah hnga ding an tuah kan fale nih ralkap an tla ti kha bantuk khan tuah hnga ding kha tuah ve hau mah bantuk kha tunai na vun chim Hakha i inn le lo a neimi vialte ka chim i tam cang e cheukhat cun ka huat lai Mara lautu pawl nih khin Hakha khuathar kan vawlei khi eka pakul 30 cu an i lak cang e an ti mu an chimmi si Hakha khuathar nih mah te khin vawlei pi lon lak i phaisa piang ah hman rak pu te lo e hmai le tin mei kan tuah hna lai timi zong tu te ruah cia hau kha bantuk kha si kho lomi si ka chim duhmi cu dawtnak tiin atu bantuk ral kan do lio cu do ti usih ai tel cio si timi te kha tunai kan vun chim cia bantukin Hakha ralkap khin ṭhawn tuk ca hin kan daithlan sual ahcun atu ah khin kan kham khawh lo hna sual ahcun CNF kem ah an kal lai a fiang mi si atu khi Hakha CDF tunai kan mino in rak tam ngai na timi te kha buchan rak uar ngai kan mino tam ngai Hakha mino i 35 40% lengmang hi CDF an kal mah te khin mah hna kan fale nunnak na pekmi ruang te khin hin nia Hakha an dirkamh mi si timi zong kha tuzan a ngai mi zong rak thei ṭhan u tu hnu a ngai te ding zong rak thei ṭhan u timi te kha karlak te khan vun tan pa lamang ka duh mi si e Canada kana pa kha bihal ding nei cheu lai vun hal nang vun si hal mi ma Bihal bihal ding cu a tam tuk ka nei. Vei ah zeiti lawmmam dah atu tahchunhnak ah kan chim cu Mizoram na chuahnak sa tu zei zei ruang dah hi ti em em hi kan mah na Lai holh na thiam deuh rih ti Lai holh rumro ma na chimh hna ti hau vei ah kan i lawm taktak atu ka vun chim bantuk khan atu ah A tlangpi in ti Duhlian Duhlian holh a hmangmi he Mizoram i atu kan chim lengmangmi Mizo holh kan timi hi Duhlian holh kan ti ko lai cu fawinak cun. Duhlian holh a hmangmi ciocio hmanh ah hin atu he khuathlang lei kan ti le te khuachak kan hei ti hna i Kawlram lei Burma lei cu. Khuachak lei na khuathlang lei tu hi an ṭang deuh rua ka ti tu kan dothlennak hin e tu he vei ah khuathlang lei i duhlian holh hmangmi tu he an piangthar deuh hlah maw dohnak ram kong ah cun ti zong ka va ruat i hi bantukin atu kan chimmi kei hi India zong ah kum li hrawng kum cu atu tax kong zong kha rak rak hruh ve cang ahcun tax le tax lo kong zong cu kan rak tuak ve lo e. Atu na vun chim bak khan knowledge zong kha a thar in ka vun i chap i na cungah lamnak tampi ka nei. Na vun chimmi kong khan ti lamnak tampi ngei ti kha vun chim ka duhmi si. Na vun chimmi tuzaan na chimmi vialte na phawh viar i thaizing kip tu hmaithla le hrawng cun vei ah Hakha CDF hi cu ṭhawn chin lengmang dawh dang kan si ko rua tiah ka ruat. Mi tampi tu nih atu kan vun chim bantukin atu link pawl he kan share piak law a si khawh si ahcun kan link he tahchun ah bia kan i ruam hi nazi pakhat pahnih hna si tawn kan zapi kan ngeih huam lo zongah biapi deuh tete um hama tiah tlawmpal tete skip maw forward maw backward maw hei ti bantuk kha rewind maw ti bantuk te kha kan tuah piak law ṭha tein kan kan u le kan pa le nih bia kan ruahmi hi man ngei tukmi lawng te si caah atu zong hi a ngaimi paohpaoh nih khan share le like le comment tete zong kan tuah piak lengmang u ti kha kan la vun chim ka duh i kan atu ah khan usiang nih vun chim bantuk khan Tunai i mah le umnak khua timi kha biapi ah ka rel ngaimi a si. Atu ah hin vei zong hi kan ceih chih rua ka ti North America i Khrihfabu zeimawzat i dirhmun zong kan ceih chih rua ti ka ruat. I khoika kan umnak Khrihfabu zong te micheu hna cu tahchunhnak kan i dah zong ah US zong ah ah kei cu ka cheuhra cheukhat tham cu ka khua pei kuat cu Timi kha atu i kan uchan i tunai i na vun chim bantuk khan te na umnak khua ah khan dawkaw na lu cu naa phum te lai cu ti kha kei cu ka hei ruah ve bantuk a si. Mi cheu cu ka khua dawk ka kuat cu hei ti Hakha ka kuat hei ti si lo le cuka cun kuat hei ti bantuk tete kha khat lei ah biaknak lei kong zong si atu na vun chimmi nai ngai ram ram kong a si zong ah te atu Hakha inntung a bunhmi bak nih cun tahchunhnak ah atu nai tax kong kan vun chim bantuk khan Hakha inntung a bunh cang i Hakha khi vun ciam dih selaw a inntung bunhmi kha amah zong ca tal cu ka chim duhmi cu khuazei khua khuazei peng khuazei tlang va si ko selaw Hakha ah inntung va punh selaw Hakha CDF in biatak te support tuah hlah selaw a inn kha 1 million man zong si ko seh i a kilkawitu cu CDF dawn si lai cu. Ka tikah biatak te ralkap vun kham in vun then kho hna selaw cim dih selaw makha santlai lo sang cu. Cucaah cun atu na vun chimmi te khan na vun chimmi kei cu ningzah ka hngal timi ah khan na umnak khua an in thawhtermi paoh na thawhmi kha kei cu thil dik ah ka rel. I cucaah cun mah hngal lo timi kong zong kha fak deuh ka vun kalpi na a ruang kha chim duhmi cu atu ah hin mah hngal lo timi hi a sullam kan i fiang rua lo hlah maw ti kha ka ruah ruang khan chim duhmi tahchun ah Hakha kum tung hna Hakha kum tung Hakha zeihmanh ka rel lo tahchunnak ah sakta a khin heh tiah va tang len ning law a dik cia lo ka ti ka ṭan ve thiam ding cu si atu i U Siang nih chimmi kha US citizen nan si cang lai ca nain nan kaltakmi nan khua le nan peng kha philh hlah timi kha mah ka zawn ah khan zeingtilai hlan lio kan pu kan pa chan ahcun fah sak awk kan rak i theih nain atu hin cun kan i fian lo caah maw si hnga si hnga aw timi te ah khan dawkaw ka chim duhmi cu fak deuh tein vun kan phomh piak law a ṭha ko lo maw ti kha vun kan chim piak law fiang fiang fai deuh tein ka ti nak kei kha fiang tun ngakchia deuh kan si caah kan vun chim khawh lo caah khan fiang fai tein vun kan ti piak ko law zei ti lai mi kong kan ceih lo e thil ṭha siseh ti kan duh ruangah thil kha kan kan fianter mi kha si ko caah khan kan nih ngakchia deuh kan si caah kan i fian lo mi kha fiang deuh in vun kan phomh piak ko law tampi zeingtilai thazaang zong kan i chap men ko hnga ti kha ka ruah ruang kha ka vun chimnak kha a sullam kha si ti kha vun chim ka duhmi si kha ka lawm. No pa biak ma kha kha vai si chim nuam lo ngai ngai mi bia si ko nain chim lo ka ṭha lo ka ti ruangah ka hei chim mi si maw cun khi a rak theimi le vei nih zei kan ti lai lung nuam lonak ah rak i hmang hna hlah sehlaw lung lungthiang tein ka chimmi bia hei si ko. Vei mah kong ah hin kan umnak khua ah vei ṭaun kan ngei cio timi te hi tlawmpal te keimah ka experience pakhat vun chim ta ka duh ee. Tha tuk tha tuk an chim. Ka umnak khua pakhat ah khan ka va kal promotion cun ka va kal i ka va um. Mah khakha a zeiti ka va ti si lo i ve ka ka va nautat hna ka va veinak ti si lo i ani kha khua upa ngai si. An khua kha kum 200 hrawng si cang. Cun an khua khan mifim cathiam tampi an rak chuak cang. Hi asinain nai hrawng ah ka va kal lai hrawng khan an an niam tuk lio caan bak khi rak si. Vei Nainganyi lei hruaitu lei zongah biaknak lei zongah hruaitu zeihmanh thil ti khomi an um lo. An lungdong tuk, an vansan tuk lio caan bak khin ka va phan. An khua hna cu mah tluk khua upa cu hei si ko nan ke a a nuam lo tuk lai hi ta mah ka khua hi ti awk tluk khin zohchia khi tampi um. Hi ka va phan i sianginn ah khan rian kha sianginn hmun ah kha remh awk khi a tam tukmi vei administration zong ah remh hau tukmi khi rak si. Mah cun he tiah ka ṭuan ka ṭuan i mah kha mah khua hi remh bak hau. Kan um fawn ṭung lai, zeican kan um lai zong thei lo si. Remh hau ka ti. Sianginn ah heh tiah rian ka ṭuan. Cun siangngakchia kha an vei an fel ve, siangngakchia tete kha an ṭha ve. Result ṭha ngai kan ngei. Cun siangngakchia khuaruah ning an lungput tampi ka thlen. Mah khakha siangngakchia nih khan an nu le pa sinah an chim an chim. An nu le pa zong kha zei cu zei lai an lungput aa dang. An i lawm tuk lai cu. Tua hrimhrim kha vei ka siangngakchia pawl he kan thian dih khawh. Kum thum hrawng ka vun um ah khan cun chunthahnak ah khin kuak bul char awk hmanh khi um lo. Mah tluk cun kan thianh khawh. Mino pawl kha vei zei kan ti lai mah tluk lungdong tuk i a ummi pawl kha an tha vun tho ṭhan. Tha vun tho ṭhan i mah kha a kum linak ah an ka ṭhial ṭhan i nikum nikum kum hmasa khan an district ah khuathiang bik khuathiang hlim bik laksawng nikum an hmu ṭhan. E mah hi khuathiang hlim bik vei hi laksawng hi cu kanmah khua ca si cang seh ti si ko e heh chet tiah mah kha ka rian ṭuan mi te kha an pehzulh khawh thluahmah. Ka lawm ngai. Anmah cungah ni lawm ko nain vei keimah kha ka lawm deuh. Laksawng an hmuhmi nak khan rian ṭuanmi an rak pehzulh kha mah kha ka lawm deuh. E zei ti lai atu hika ka vun in ṭhial ṭhan tikah hin hika khua hin tuah awk tampi ka ngei tikah thei ko sinain hei COVID he zei he khan duh ning in rian kan ṭuan kho ti lo si. E khakha kha bantuk khan Halkha khan hruaitu ah va um ve hna sehlaw idea tampi Halkha ca chuah ve hna sehlaw mah kha ka duhmi si cun kha ngai cun Hrang Nawl zong Halkha khua si ṭung lo Simu pei si ko cu asinain Halkha bak dirkamh i Halkha Halkha pa ti bak mi si. Halkha nih kan ṭihzah tuk kan upat tuk vankulh tikhuang tum pei si ko cu asinain Halkha pi a kan hupphengtu a kan dirkamh zungzaltu kha an an min pumpuluk in ka chim ko kha mah hi vai ṭihzah lo ruang si lo. Tha tuk tha tuk thei tlei bak tha tuk. Laimi hman Laimi hman ning bak si. Kan nu le kan pa in pu e pi e ti hi um lo. Oh ta. Rumra zong ngei deuh. Min min fak kan rak timi he rak fak lo eh. Atu kan Mirang style rak se Mirang style te. Bawi pa. Hrang Nawl. Hrang Nawl nih rak ka timi cu voikhat cu nang hi dang ai mi na hmumi upa pipi zong an min pum an min fak in na lengmang hna i mah hi hi ka rak ti bal. Chan na hngal lo. Min cu a phuahtu nih a nu le pa a pi le pu nih an duh ning tein khua an ruat an ruat i an an phuah an phuah an pek mi si. Kha min kha a sunglawi tuk a rak ka ti. A hmaan bak mi si cu. Hmaan bak mi si. A bena dai lo hoi na pa dai kan hei ti cu a si ti lo cu mu. Hrawh di cang te kan hrawh di cang te. Kian lo hoi na pa kian kan ti cun a si kho ti lo. Mah kha khi an min pum i an min pumpuluk i ka vun chim zong ah khan sual caan khi um lengmang lai i mah kha rak ka theithiam piak u law. Ka kei cu ka uar ṭhiamṭhiam. Ka uar ngaimi si. Ta kan lawm taktak min kong na vun chimmi cu phun dang ngai si Laimi kan u le kan pa le nan chim bal lomi na vun chim hawi mi cu a tuzan kan biaruah cu a phun dang te si ka vun uar ngai e. Mirang pawl he zei ruang dah he kan min fak in a kan au hnga kan rak ti tawn na vun chim ah khan cu si ngai fawn cu min a kan sak tikah hmai lei he hnu lei he kom in sullam ngei te kan sakmi bak a si. Zapi cu hnu lei kan thlau chel hmai lei kan thlau chel Laimi lebang cu si na vun chim na vun chim ahcun mah he camping bantuk hna vun tuah i min kanmah le min te hmanh vun hman awk in a ṭha ding hna vun lo pa kan i lawm. I a karlak ah Cawngya te vun cheh ta ka duhmi cu kanmah Washington DC area ummi ca maw a kan zohmi kha nan um len lai i Thaizing hi nazi 12 in pakhat tiang Chin Baptist Mission Church CBMC kan ti. Hika kan area Khrihfabu ngan bik, biakinn ngan bik si. Maka cun Khrihfabu pali tonnak kan nei hna lai. Khrihfabu pali bakin upa pawl vialte Lai holh holh mi Khrihfabu vialte maw bu bu li bu nga ma kan si lai. Lai holh holh mi a theimi paoh kan i fon hna lai makha. Zeitindah CDF kan fale kan nau le an ṭhawn lai. Zeitindah kan dirkamh hna lai ti bantuk kong hi ceihnak um lai. Mah cun chuncaw kha inntek ah kan dangh lai. Kan tam ngai te lai, makha rak chuak cio timi kha bia ngaimi paoh tuzan i kan live a ngaimi nan um ahcun local Washington DC area mi paoh tunai kha ka far le kunau tampi kan hmuh hna rak ka chuak hrimhrim mu. Zanlei ah Van Hlei Sung hlasak thiam Van Hlei Sung nih hla kan sak piak lai timi te zong kha ka rak te mun than kan duh cun tuzan lei ah phaisa in Hakha CDF dirkamhmi hna pumpak cio nan si ah chungkhar nan si ah kan lawm hringhran timi te kha karlak ah vun ten ka duhmi si. Kan i lawm taktak. Min kong kan vun chim i Pu Chan Uk timi zong ka Chan Uk ti ding um cang hoi. E um atu nai na vun chimmi kha pehpar khan keimah zong ka mithlam vun cawmmi cu YouTube khi kan ngai tawn i Mizoram mi nih a kan tei ngaingai tiah ka ruahmi cu information lei khi sen nih cu zei kan talai communication media an hmang kho ngaingai i khuathiang bik hei ti bantuk khan rak langhter tawn i kha bantuk hna khan an khua zong ma va tel ka thei lo ka vun ti len i khika lei i cawng sia ci cawng ok ci si ca khan te khika lei ca na chim ning he kei ka thei bak lo ka thei bal zong ka thei bal lo. America tu hi cu America va si i keimah nih ka ti tawn mi hna cu keimah pumpak nih kanmah Laimi ca cu America nawl cawn hi har tuk kan cawng kho lo. A ruang cu America thilri kha sang tuk cang i India hrawnghrang hi cawng kho si kan ca ṭha lai ti hi ka saduhthah hi si tawn. I zeitindah na hmuh ning si India ram i education kha Kawlram ah na rak cawng bal ve i nanmah chan lio ahcun te cun na va cawn ti lo zong ah hnu zong ah i zeiti hmanh kan i tluk nai sai hna lo India he zei bantuk te dah saduhthahnak hna na ngei ve maw? Khi ka lei system khi kan ram ca palai tuah khawh ding hna ma timi te kha ka van in hal ta duh ko. Tihin si India hi vei idea lei pang ah hin cun an rak sang ngai te. Asinain practical ah zeihmanh an si lo an rak ti tawnmi hna an si. Vawleicung education mati cun kal sehlaw ma cun kal sehlaw ti idea tampi chuah i idea ṭha ṭha chuah an chuahmi khi mi vawleicung ram tampi nih a taktak in an rak hman i India nih cun kan hmang lo an ti. Mah khakha vai India ca cun pam ngai an idea hi. Ka hei chim mi ka hei chim duhmi cu vei si. Tuah an i tim bantukin tuahmi khi um lo. Cucaah cun he kan hei theihmi cu hika Mizoram chung te hei si ko ko maw? Mizoram chungah cun cutipi vei i lak awk khi a um lem lo tiah ka ruah. Cucaah cun education hi zei kan ti lai ka hei uar tuk lo ruangah khin a chim zong chim awk zong khi a um lem lo tiah ka ruah. Tahchun ah advantage an ngeimi tu kha cu tahchun ah international nih kan uar ngaimi Mirang holh tu kha kanmah le Kawlram na cun Mirang ca tu kha cun va ngei deuh hrawnghrang lawng kha va si dawh dang ah a va cang deuh hnga khan ah va si lai te or English media thetheng a si lo ahcun an nei hlei lem lo dah. Hi English Mirang holh hi hman cu vei medium of teaching ah cun hman ko nain classroom ah hin acozah sianginn ah cun Mizo holh lawng te si. Khi Kawlram i kan sayama te nih Laica Kawlca kan i kau i Laiholh an kan lehpiakmi bantuk kha si ve. Asinain sianginn ṭhaṭha cu um ve, private sianginn pawl. Mah nih khin English rumro ṭhuami cu an um ve len. Cathiam taktak hun ah an rak tam ngai. Cathiam an rak tam ngai. Bright taktak mi zong an rak tam ngai. Asinain vai ah khin a ram pumpuluk competition ah khin Mizoram cu an rak niam ngai. India hin khi aa uah ngam ding si lo ti ko si lo mu. Cucaah cun zei kan ti lai chozoh rumro kan rak zoh tawn mi hna kha a si lem lo te. Ota ota. A kaupi va chim len zong khi ka duh lo. A diam tha diam tha diam. Se a buak tak India kha se kan hei timi kha si te tha to kan lawm tuk. E zei kan a donghnak lei ah khan kan vun lut pa ko lai e kan zem lo. Kai mau chu ka bin lak lo pu chanok chin te ko re ning la tu zan ti cun atu i bantuk rungtlang biaruahnak kan neih te khan kan nau le ni rak kan zo ve lengmang rak kan bi ve lengmang. Cun hi ka lei i tha kan vun pek ti khin khi ka ramlak ummi hna kan nau le zon bat tuk ko zong khan an in hem kan in hem tawn an ti. Hi ka lei ramleng mi hna nih kan i philh hna lo kan bati ah khan an thazaang tampi rak si. Cun hi ka ram chungmi ramleng mi mipi hrimhrim te hi bantukin kan u le nih thazaang peknak tete fornak tete bia nan rak chim lengmang cio te khin a lungdek mi hna kha lung vun ṭhawng ṭhan. Tu bantukin phaisa thaw aa tim lomi khan vun tho ṭhan lengmang aa pe lengmang i ma tete cu kan kal in hin tiang kan kal si. Mah ca cu tu zan zong khan nangmah nih tlangkawm bantuk tein CDF kan ralkap hna ca siseh cun Hakha mi vialte kan zohmi Hakha peng mi vialte Laimi vialte sinah khan nangmah siaherh caan te tlangkawm bantuk khan kan nei piak law cun tuzan kan biaruahnak cu kan hei ngol chung ko hnga. E nangmah ṭhan timi paoh kha caan limit um lo timi te kha. Ya, si he kan lung ah um tuk cio hna e CDF Halkha CDF ke an hrimhrim e chim ka duh mi cu vei khi bantuk tawlai ah hin cun a chungah khin buainak khi i rem lonak khi tampi chuak kho zungzal mi si khuazei vawlei cung tawlai vialte ah hin mah te cu rak thei cio hna selaw ti ka duh ngai te. Cun harnak an ton paoh le kha bantuk hi zeitin ti lai biavak vua biavak vai biavai vuan hi a tam zungzal ti hi rak thei hna selaw. Cucaah cun a bia a bia vei te hna kan cu biavai vuan ma si maw bia bia ma si bia lo da si ti zong tuaktan lo ma ti cun an ti ma ti cun an ti ti hi ke kan ngai. A bia Henry Van Thio hei ti ko si kan hnulei khan Veitarin ca chuak thluahmah i media ah vei La kha chuak lai di hrawng ra ka te. Min Aung Hlaing he rian ṭuan ṭi hna. Ṭi Khun Myat he zei khat lei in si cang rua hei ti te hna kha hei chuak. Cun a vun chuak ṭhan i Ngun Cung Lian a tlau hei ti te hna. Oh. Kan thei tuah cang hei ti te hna. Zia zia lal pipa tlau tung kan lai. Connection tlau ra tu ka Min Aung Hlaing mi na vun chim i Indian in bak la. A rak lut ṭhan ti hma dik lut ṭhan a lut a lut ṭhan cu vun khat ah cu ṭha ngai. Nan i tuk nak lai tlau ding da. Chan chan si chan chan. Ah, tu he saza chan hi a lungsau ti lo he vun pe piak ko seh. A vun chim duhnak kha vai ah vai si. Biavai vuan he i zum lo ding. The truth source kan ti lai si te biatak e tahchunhnak ah keimah le Usiang kan i si. Cu Usiang kong biatak tein an chim i saya Chan nih hin cu vei ah a vun chim i mak kha i zum lo in vei tu kha Usiang tu kha rak lut ṭhan. Vun hal usih tinak kha si ko cu le a vun luh ṭhan cu ṭha ngai e a vun peh te lai. Li li le li kha chim lo ding tinak kha si ko cu li kha zumh lo ding tikah. Oh, ma cu ka comment ah khan si khua cu an min te kha tang te a hei tial te se hnu bik rak lut mi pa kha na ti ko kha tu kha mai le cun se a vun tial ko kha vun rem ko khe zabiak lian Ottawa vun ti ko khe o kan i lawm comment kan pek ca comment kan pe mi kha ca kan daw mi na si Hakha rungtang au thong zoh ton mi nan si ca kan hmailei cu comment tampi in le khua kan i zuam bak lai timi te. Si si like and share zong kha philh hna hlah selaw a ṭha. Tunai kha kha an thei kho hma tiah ka vun test nak ka si an vun theih ngai a ṭha ngai ka min ka thlen lo mi ka mu. Min tak vun thlen ṭhan. Okay. Sa sa. Hello, Pa Siang. Pa Hello, kha vun na vun lut kho than ma? Na mui vun lang lo. Vun pe kho. Kan aw na thei ma Pu Chan? Oh, oh. Na mui a lang lo na camera kha vun hmet than camera sai vun hmet na mui a lang lo zong ah khan na duh sile na aw zong khan vun chim kho ko. Na aw kan thei ko. Oh, ti khan lang ka lang le lo te. Kan line hi ṭha lo tuk e aw. Atu i atu nai te na vun tuah bantuk te khin na vun tuah hau hnga zei te dang na tuah hnga na mui lang nak te kha. Uchan atu nai na bia te khata na vun kan pe piak kho lama na mui lang te lo zong a khan donghnak lei si ko e. Siseh siseh. Si, kan i lawm. Tuzaan lei a rak kan zohmi Rungtlang Au Thawng caan pek bak in a rak kan zohmi nan zapi cung kan i lawm tuk timi kha chim ka duh. Zarhpini ah kan rak lang ṭhan lai. Zarhpini ah live kan rak i thlah ṭhan lai cun every Friday le Sunday cu damte kan um ahcun kan rak tuah peng ko lai. Mah ca khan rak philh hlah u cawn ding an ni Friday le Sunday paoh cu Rungtlang au thawn au lai timi ti kha nan thinlung te khan rak kan chiah piak u. Hmailei cu program hmaizarh le kan program bi tha taktak mi um kan than rih hna lo i kan page khan rak zoh lengmang te u timi ti kha vun chim ka duh i tuzan lei rak kan zoh mi nan zapi cung kan i lawm tuk. Mang u. Usiang Rungtlang rei tik zeitik kan lak lai timi kha cu a hnu deuh kan chim te hna lai ti a fiang pa ngai cang ko kha nan Siseh siseh. An ngeih lengmang tu ah an an ngeih lengmang tu kan an theih te lai tinak si lai cu zan chiar. Siseh siseh kan lawm tuk kha nan zapi in mangtha chung u Kawlram lei mi caah chun tha u.